ogni segnu di innamoramentu. Contru la me volontà mi custrinceru a vinirivi a diri di trasiri dintra, giacchì lu pranzu è prontu. Beni, Beatrici, vi ringraziu pi la pena e lu disturbu ca vi pigghiastiru vinennumi a chiamari. Sunnu custati a mia cchiù disturbu sti ringraziamenti di quantu è custatu a vui di farimmilli. Fussi statu un disturbu, mi fussi vardata bonu di lu vinirivi a chiamari. E allura lu facistiru cu piaciri sta 'mbasciata? Sì, cu piaciri non cchiù granni di chiddu ca pò fari la punta di 'n cuteddu azziccata 'ncapu a lu coddu di na carcarazza. Voscenza non havi pitittu? Ah? Signuri, non havi pitittu? Pri cui a salutu. Stati bonu. Amen. Contru la me vuluntà mi custringenu a vinirivi a diri di trasiri nintra, giacchì lu pranzu è prontu. Ccà c'è ammucciatu doppiu sensu. Non sunnu custati a mia cchiù disturbu sti ringraziamenti di quantu è custatu a vui di farimmilli. E dunca significa ca su dicissi: ogni disturbu ca pigghiu pi tia m'è gratu comu lu to ringraziamentu. Ah! Si nun sentu pietà pi sta fimmina, sugnu davveru un gran lazzaruni. Ma di cchiù, sugnu un giudeu si nun mi nnamoru. Di sicuru. Ma non siti vui dd'omu. Intantu nudda cosa a lu munnu m'è cchiù cara di vui. Non c'è nenti ca iu amu quantu amu a vui. Non vi pari stranu? Sì, tantu stranu. Puru iu putissi diri ca nenti a lu munnu amu cchiù di vui. Ma puru ca iu nun dicu munzignaria, non criditimi. Nun cunfissu, nun neju nenti. Pi la me spada, Beatrici, tu m'ami! E dicimmillu, Beatrici, a cori chinu! Ahimia, sì! Vi amu assai e cu tuttu lu me cori vi amu. Tantu ca nun mi resta cchiù mancu un pizzuddu pi continuari a dirivillu. Lei. Oh, frati, aspettate un momentu. Beatrici, tra chissi mascherate, quali? Sugnu iu! Chi vuliti di mia? Dumannarivi si m'amati. Nun cchiù assai di quannu cumanni la ragiuni. Allura vostru ziu Ntoni, lu principi e Claudiu furunu ngannati, pirchì mi giuranu ca m'amavati. E vui m'amati? Non cchiù assai di quantu cumanna la ragiuni. Mizzica, dunque puru me cuscina Margherita Ursula foru ngannati, pirchì giuravanu ca m'amavati. A mia iddi mi giuranu ca stavati cascannu, si pò diri, menza malata pi mia. E a mia d'autri fimmineddi mi giuravanu ca stavati cascannu, si pò diri, quasi mortu pi mia. E foru sulu giuramenti, ma ora tu, ora, ora, dimmi, tu m'ami? Assolutamente no! Contraccanciu sulu l'amicizia. Ah, miraculu, li nostri manu contru li nostri cori. Ebbeni, picciuttedda, ti spusu, pi sta luci, pi Diu, o pi pietà! Ah, sì? Sì. Ah, io nun vi dicu di no, ma lu fazzu pi sta luci, pi Diu o pi pietà. Ie lu fazzu puru picchì ca tutti anu nsintutu, anu nsistutu, ca tu, p'amuri miu, stavi p'addivintari cunsuntu. Iu li scansi di na fimmina comu a chissa. Basta, ora ti chiuru la vucca. Guardate qua un attimo.